Ya ko taseddinni aleta, tasedding malore-lore, ya, masijaki gettengngi aleta. Ya. Ko taseddingngi aleta mabela-bela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, paccai-cairessiki, pannokokessiki. Ya. Ini bapak-bapak sekalian, timappangewaki, paressa-paressa si aleta makkeda, ih, mabela-bela sika, ih, melo sika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbikkeng, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat, sidang jemaah subuh yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, marilah kita dari dalam hati kita yang paling dalam, pole ilalenna atitta marilalengnge, ipangoloi pappuji nennia sukkuru marajata lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam nikmat yang telah diberikan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah yang pintar bersyukur atas nikmat dan karunia Allah yang diberikan kepada kita semua. Salawat nennia mappassalamaki masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita memperbanyak berselawat. Ya. Pamegewi salawatta lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena itu adalah merupakan salah satu jalan tercepat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bapak-bapak sekalian, ya, ko engka, apa namanya, ko mabbicara tu biasa tauwe, pasti ada salawatnya. Jadi, tatajang-tajang memang ni. Menre nange protokole massalawa, itatajang ero makkeda, "Oh, engka matu nateppu asenna Nabitta." Begitu disebut, assalawaki okko Nabitta. Engka paccarama menre, pasti nanti ada sebut salawat. Assalawaki okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa idi, ya, mabbicara protokol e, pelaba bawangi. Mukaddimai paccarama kada tenne tope ise'na. Laba bawangi salawat e, bapak-bapak para jamaah sekalian. Padahal di situ ada berkah. Bapak-bapak para jamaah sekalian, tatajengi makkeda, "De, meloka massalawa." Engka matu salawat nateppu alena paccaramae ataupun protokol. Sininna tomatoa malebbikkeng, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin hadirat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu doa yang selalu kita panjatkan dalam setiap doa-doa kita, iyanaritu doa sapu jagat. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia dan kebahagiaan hidup di akhirat, dan jauhkanlah kami dari siksa api neraka. Ya. Kedua, iteppu hasanah. Ya. Jadi, hasanah akhirat dan hasanah dunia. Pada-pada hasanah. Ada ulama kita memahami bahwa hasanah kebahagiaan akhirat itu adalah surga. Tama ilalenna suruga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita artikan hasanah dunia juga tadi adalah surga, maka pada sehakikatnya mo okko lino engka to suruga, bapak-bapak sekalian. Nah, cuma memang surganya dunia dengan surganya akhirat tidak sama. Ya. Paling tidak ko surgana lino iyanaritu manyameng-nyameng pappineddingnge, matenna pappineddingnge, bapak-bapak para jamaah sekalian itu. Kenikmatan dunia, kenikmatan dunia. Oleh karena itu, bapak-bapak, para jamaah sekalian, makkedai sesanna to riolota, to panritata. Iyako engka tau tuo ri lebo'na iye linoe, okko mopi lino na deje nengka namasenna pappineddinna. Ye, tuli ranakami, appangewammi. Ye, tuli sisalami, bapak-bapak, para jemaah sekalian, tuli ranakami. Jadi, okko ranaka, jadi kata-kata ranaka memang sudah, pada saat di ko naraka, ranaka ini, bapak-bapak sekalian. Jadi, ko engka tau okko lino na tuli sisalami, mappangewammi, sigerra-gerrami. Bapak-bapak sekalian, kemungkinan orang-orang yang seperti ini ai makkotomi tu okko akhirat, bapak-bapak sekalian. Tapi ketika ada orang di dunia ini tuli matennang manahajita pappineddinna, iya, tenang hidupnya, de nengka namasussa pappineddinna, bapak-bapak sekalian. Iya. Apakah dia dapat nikmat? Apakah dia dicoba, icobai okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tuli matennang, makanja appejeppunna lao ri Puang Allah Ta'ala, maka itu merupakan tanda-tanda bahwa ini orang insya Allah ise suruga ye. Okko mopi lino tuli napineddingini suruga, tuli rasakanni nikmatna kedamaian ri lalenna atuo-tuongenna, bapak-bapak sekalian. Karena sitongenna, iyatu pakkasiwiangetta, sininna perintana Puang Allah Ta'ala, sininna passurona Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak sekalian, itu bukan hanya surga akhirat yang kita dapatkan. Tennia bawa surugana akhirat ilolongeng matu, tapi memang sebenarnya di dunia ini kita sudah, orang yang meresapi ibadahnya, menikmati ibadahnya, nalolongeng surugana lino, bapak-bapak sekalian. Ya. Dalam arti matenna pappineddinna, bahagia hidupnya. Ya. Ya. Coba nih bayangkan, bapak-bapak sekalian. Tau de nassempajang sibawa tau pakkasiwiang. Ikennai paccoba ku Puang Allah Ta'ala, wedding jaji nange iyaro nange tau de nassempajang. Ya, tuli masussa pappineddinna. Cedde cai, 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 tuli macaimi bawang, bapak-bapak sekalian. Iya. Tuli masussa. Tapi iyaro nange tau mappahangnge ri agama, ikennai paccoba ku Puang Allah Ta'ala. Nappa najeppui alena makkeda, "We, wedding jaji je ro, icobaka ku Puang Allah Ta'ala." Iya, ko issenni aleta, iya kuimi bawang agagae makkeda, icobaka ku Puang Allah Ta'ala, maringenni itu, talluggani sesa ku tu sussae, bapak-bapak sekalian. Iya ko tu malasa, naipalisu na lao ri Puang Allah Ta'ala, talugani tu sesa alasatta ko tu. Ya. Kada we, wedding jaji je ro Puang Allah Ta'ala napakennaika lasa, melomi kapa je ro sussu-sussui dosaku. Memi je ro kapa pallolo-lolo dosata. Gangkanna iyaro nange sussae ranakae, berkurang itu, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Ya. Iya. Ada kebahagiaan, ada kenikmatan yang kita rasakan. Ya. Ya, makkotoparo pemeng ri sesena titani gare. Punnaiki waramparang. Ya, aga naparentang agamata ri lalenna waramparangnge, ya, passui passidekkana, passui sekke'na, bapak-bapak sekalian. Iya tau de'e napahangnge lao ri agamae, ketika hartanya hilang, oh iya, maladde masussa pappineddinna, bapak-bapak sekalian. Ijanna jangan nasedding. Tapi bagi orang-orang yang ada agamanya, wih, natuli, ya, ko teddengngi agaganna, bapak-bapak sekalian, dia sudah terbiasa bersedekah. Dia sudah terbiasa mengeluarkan zakat. Jadi, de to nama maladde mana masussa pappineddinna, nasaba napasanrei lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bapak-bapak sekalian. Oleh karena itu, ri lalenna sitongenna atuo-tuongetta ri lebo'na iye linoe tuli ipasisambungngi aleta sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Ajaga aga-aga ri lalenna atuo-tuongetta ipaleppe pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selalu mengaitkan hidup kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasa agama, muraqabah. Iya. Tuli marasaki. Iya. Okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di situ, bapak-bapak sekalian, ada ketentraman, ada kebahagiaan, ada kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Dan yang lebih utama lagi, bapak-bapak sekalian, kita harus selalu membersihkan diri. Paccingiwi aleta, pabelai pole dosae, maka di situ kita akan merasakan nikmatnya, nyamenna, kenikmatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makkedai ayatna Puang Allah Ta'ala, "Kama arsalna fikum rasulan minkum Yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah. Paccingiwi alemu, nawerekko Puang Allah Ta'ala paddissengeng, nawerekko Puang Allah Ta'ala hikmah, ada kenikmatan, iya. Ada pengetahuan yang menyadari diri bahwa kita hamba Allah, gangkanna iyaro nangnge ero pakkasiwiangengnge we lunra paga. Iya. Nyameng paga ipigau, Bapak-bapak sekalian, karena kita merasakan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisambungi, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Iya. Iya. Kita merasakan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ya, yang paling utama, Bapak-bapak sekalian, bersihkan diri kita. Ya, aja na namega ikomentari ko de nawedding ikomentari. Ya. Aja na namega ibicara narekko de nagaga parellunna, ndak usah. Apalagi kalau membuat orang jadi susah. Iya. Engka kallolo, apa? Orang sudah kallolo. Iya. Tuli itane uppamu botting, uppamu botting. Iya. Pura si matu botting. Engka naga anakmu, pura engka naga anakmu, panna engka anakmu. Kadang ada orang yang ditanya, Bapak-bapak sekalian, ternyata pertanyaan itu menjadi masalah buat dia. Iya. Tuli makkeda, "Weh," tuli masissa ko itanai makkeda, "Panna engka anakmu, engka apa?" Padahal kita mungkin hanya sekedar bertanya-tanya saja, tapi kadang ada orang-orang tertentu, Bapak-bapak sekalian, ya, nanu ero, napuriati ero, makkeda, "Weh." Oleh karena itu, Bapak-bapak sekalian, ya, kalau tidak, degaga parellu, ya, kita jaga diri kita, aja naitanai hal-hal yang bisa membuat dia jadi kepikiran, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Saya pribadi, saya merasakan bahwa hal yang sangat berdampak dalam hal perkembangan spiritual kita, kenikmatan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro nangnge nomoro siddi, paccingiwi aleta. Ya, perbanyak beristighfar, Bapak-bapak sekalian. Kemudian yang kedua, termasuk puasa. Puasa sunat, Bapak-bapak sekalian. Ya, itu kita merasakan, ya, ada kenikmatan di situ ketika kita ibadah, kita puasa, kemudian kita beribadah, engka sedding nyameng metto nataroki Puang Allah Ta'ala. Tapi itu kita beribadah, itu selalu disampaikan guru kami bahwa aja makkasiwiang nasaba meloko manyameng, meko rasakan ero nikmat ero nangnge ri lalenna pakkasiwiangengnge, jangan. Beribadahlah karena ingin melaksanakan perintah Allah, nasaba perintahna Puang Allah Ta'ala mupigau'i. Tennia nasaba meko na lolongeng ero matennangnge, manyamengnge, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi ini Bapak-bapak sekalian. Jadi yang kedua itu yang termasuk sangat besar peranannya dalam perkembangan spiritual kita, perkembanganna hatita lo mappakawe-kawe ale lo Puang Allah Ta'ala, itu puasa, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian. Berpuasa. Ya. Ya, ada dulu saudara kami masih kuliah, mahasiswa, ero, dia puasanya puasa Musa, Nabi Musa, puasa 40 hari, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian. Tapi idi aja mo tapassai aleta. Yang muda-muda ya bolehlah. Idi matotoe ya bisa yang Senin Kamis saja. Ini Bapak-bapak para jemaah sekalian, atau puasa putih. Ya. Dulu itu mappuasa 40 essona, kemudian dia menjaga dirinya dari hal-hal yang maksiat. Dia mengatakan, "Wih, pada seddi kutiengka malaikat sideppiku." Artinya dia merasakan kehadiran itu. Nah, seddi pada kongka senantiasa di dekatnya, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Nah, ini. Jadi inilah kita beribadah, apa, mappuasaki, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Kemudian yang ketiga yang sangat juga mempengaruhi perkembangan, apa namanya, spiritual kita itu tadi melakukan ibadah sunat. Pamegewi pakkasiwiangan sunnatta, Bapak-bapak sekalian. Ya, sempajang sunnah ba'diyah, qabliyah, atau sunat-sunat yang lainnya, ya, sholat duha atau qiyamul lail, Bapak-bapak para jemaah sekalian, perbanyak itu. Karena Allah sendiri mengatakan dalam hadis qudsi, "Siapa yang mendekat denganku dengan melakukan ibadah-ibadah wajib, kemudian dia menambah dengan ibadah-ibadah sunat," ya, ya, Bapak-bapak para jemaah sekalian, maka dia akan mendapatkan derajat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasa hadis itu, makkeda, "Pakkitakku nala pakkita, parengkalingaku nala parengkalinga." Apa yang dia minta saya kabulkan, apa yang dia minta dijauhkan, aku jauhkan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibadah sunnah, bapak-bapak para jemaah sekalian. Kemudian yang keempat termasuk, ya, mengaji, membaca Quran. Karena itu juga akan menumbuhkan, membersihkan apa-apa kotoran-kotoran yang ada dalam diri kita, bapak-bapak sekalian. Ya, paccingiwi aleta, ya, dari dosa-dosa. Nah, itu membuat hati kita jadi bersih, jadi suci. Ya. Banyak membaca Al-Quran. Ya, dalam satu hari, ya, aja tapaleppai de tabbaca Quran. Ya, ini bapak-bapak para jemaah sekalian, itu semua akan menambah, apa namanya, kekuatan spiritual kita, kita akan merasakan kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala tuli tarampewi. Artinya kita yang, "Weh, nyameng paje. Sukkuruka sedding." Ya, kalau engka atanna Puang Allah Ta'ala cedde-cedde mabbicara natuli, "Alhamdulillah." Cedde-cedde sukkuruka. Ah, itu luar biasa itu, bapak-bapak sekalian. Ya, ko engka atanna Puang Allah Ta'ala tuli makkeda, "Bennengnge, bennengnge cobanna." Iya, mabbicara si engkana cedde mabbicarana, maddarikena, bapak-bapak para jemaah sekalian, itu tanda-tanda semua. Iya. Tapi ya ko engka atanna Puang Allah Ta'ala, "Alhamdulillah, asyukurulillah," we. Nasappuru-sappuru toni arona, narasakan iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko alena, bapak-bapak sekalian. Napattemma-temmai, "Alhamdulillah, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pabberena Puang Allah Ta'ala." Maka itu akan masuk, merasuk ke dalam hati kita dan kita rasakan itu. Ada kenikmatan, bapak-bapak para jemaah sekalian. Oleh karena itu, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Rampe-rampewi, teppu-teppui pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bapak-bapak para jemaah sekalian. Nasaba memang ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iye linoe, yako de tu makkuraga, de tu makkareso, makkuraga jawaiwi aleta, memang kita selalu terombang-ambing, bapak-bapak sekalian, tabbali-bali atie. Saya sendiri merasakan itu, bapak-bapak sekalian. Sampai umur segini pun, 40 ni taung umurku lebih, bapak-bapak sekalian, saya masih kadang merasakan, we, engka nengka maringang aje yakka makkasiwiang. Engka to nengka, we, tana paga sedding paccobana apa, alewe yakka untuk datang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tapi insya Allah ko istiqamah ki, bapak-bapak sekalian, ya, kadang kita itu selalu merasakan agak mudah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko mancaji ni kebiasaan kita, mabbiasa ni ero, insya Allah akan mudah, bapak-bapak para jemaah sekalian. Tapi ya, ko napoleiki ero nangnge malemma-lemma pappinedditta, malemma-lemma perasaatta simakkasiwiang, ya mungkin pernah saya sampaikan di tempat ini. Makkeda nomoro siddi iyanaritu al-quwwatul azma. Ya, memberikan kekuatan motivasi. Ya. Ewa iyaro agagae ko mabelaki sipole ri agamana Puang Allah Ta'ala, umpamana mettetta si de nengka tu massempajang, berejama. Ya. Meloka lo masigi e. Bai, aja taturusi wi iyaro, bapak-bapak sekalian. Aja taturusi aleta nala solo, mali, bapak-bapak sekalian. Nasaba iyako pede mabelaki nala solo, pede mabelaki mali, bapak-bapak sekalian, wai, marejji tu, matana-tana tu palisuangenna, bapak-bapak sekalian. Ya, biasa saya sampaikan narekko engka dompeng, iye, nappa siseng aggalunga de nengka namerrung, ya, nulle magampang-gampang mu cedde ipamerrung. Daripada narekko 5 taunni de nengka nano merrung, bapak-bapak sekalian, nulle ai sipanrasaki pamerrung, bapak-bapak sekalian. Oleh karena itu, ya, ko taseddinni aleta, tasedding malore-lore, ya, masijaki gettengngi aleta. Ya. Ko taseddingngi aleta mabela-bela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, paccai-cairessiki, pannokokessiki. Ya. Ini bapak-bapak sekalian, timappangewaki, paressa-paressa si aleta makkeda, "Ih, mabela-bela sika iye, melo sika sedding, ewa si ero, ai, melo sika kencang-kencang, melo sika cas-cas iye." Nah, ini bapak-bapak sekalian. Jadi, ketika kita merasakan diri kita hanyut dalam dosa, ya, palisui masija. Ya. Selagi masih mudah, agak lebih mudah, bapak-bapak sekalian, daripada mabelapi siladdaki, engka toni makkeda, "Ih, Ya anu mo, engka mati anu de to nassempajang aja tona. Engka mi anu, apa, pasti itu selalu muncul di pikiran kita, bapak-bapak sekalian. Tuli engka mappengaruh setangnge, "Ai, aja bawanna, engka mati re anu. Engka mati re anu, engka mati re anu, aja bawanna. Alla'ni jolo iye cicengnge, baja pasi. Baja pasi." Pas nadapi bajanna, mette si pema, kada aja na jolo, baja pasi. Tuli engka iyaro bapak-bapak, coba kita rasakan. Pinaddi-pinaddi gare atitta iyaro. Rasa-rasakan iyaro aleta. Jadi kita itu beribadah, bapak-bapak sekalian. Rasakan dengan diri kita. Agguruiwi aleta, pasisambungi siba aleta. Pasti ada itu, Pak, selalu. Meki massidakka. Aja na jolo, baja pi. Iya. Nadapi si bajanna engka si mette, ai, taroni jolo iye, engka si baja pesi. Akhirnya tertunda, tertunda. Tidak seperti itu, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Dan di sinilah kuwatul azm. Ketika ada upaya, engkana iyaro sedding nange, tasedding aleta, bali i masija, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Ya, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, iyanaritu, makkedai gurutta, "Yako musedding sialemu mabela-bela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, ingerang-ngerangi amateangengnge." Ingat-ingat kematian, bapak-bapak sekalian. Tuda-tudaki okko lego-legota, ite tau laloe, kemudian kita lihat-lihat, palisu lokko aleta, ingerrangi amateangengnge, bapak-bapak sekalian. Yako meloki matinro, koni yase'na kasoro'e. Ye, liwuni sebelum terpejam mata kita, mappikir, "We, ko mate ka iye, aga nana wa." Ye. Berapa ibadah saya, berapa amalan saya. Wah, itu kadang membuat kita, weh, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak sekalian. Makkedai alena gurutta, yako engka tau dia sudah isuro mingerrangi amateangengnge na depa natoba, ai, maraja-raja tu lasanna. Maloppo tu lasanna ko amateanna ipitangngi, bapak-bapak sekalian, na depa namelo mainga, ai, maloppo tu lasanna. Perbanyak suruh, apa namanya, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suruh Puang Allah Ta'ala selleiwi atinna. Nah, ini bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi, ya, ko tasedding sialeta, malam-malam tasedding, loki massiara-siara kuburu, loki mita tau mate, bapak-bapak sekalian. Kita ke rumah sakit, de' namariga. Itu satu ibadah yang besar itu, bapak-bapak sekalian. Nasaba meloki pakanjakiwi aleta, maka kita jalan-jalan. Iya, lo mita tau malasa dan sebagainya. Aja ammana iyaro nassabari, nawedding si pemeng membangkitkan semangat kita, paringeratta untuk makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi ingat kematian. Iya. Ngerang-ngerang. Makkedai ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Farji'na na'mal sholihan." Semua orang yang mati sekarang, bapak-bapak sekalian, okko lalenna kiburu'e, melo maneng lisu makkasiwiang. Eh, Puang, palisuka, namuci nampa ladde'mi. Meloka makkasiwiang. Meloka massidekka. Ini semua orang yang ada dalam kuburan ini, bapak-bapak sekalian. Magi na idi engke mopa tuo, de' tu melo makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Pangelorenna, parillawangenna tau matewe makkokko melo makkasiwiang. Palisuka, Puang. Inna muqinun, saya orang yang yakin, makkeda, "We, yakin nggak, Puang?" Nah, sekarang kita yang masih hidup diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi na de' tamelo makkasiwiang, magi na de' tamelo mappakawe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian yang ketiga, bapak-bapak para jemaah sekalian, naseng alena tu panritata, ya, kalau kamu merasakan dirimu malemma-lemma si, ya, engkalinga ko pengajian. Ya. Pak, silaingeng tu bapak-bapak sekalian, ya, ko pura siki mangkalinga seddi pengajian, ya, ada pasti sesuatu yang masuk dalam diri kita. Ya. Ko engka sahabatta, ada sahabat kita, iyaro sahabatta atau guru kita, makkeda, "Iya ko loka bolana gurutta, pasti nanasehatika." Ya, iya ko taseddingngi aleta malemma, loki bolana gurutta. Massiara-siara nanasehatiki, nalekki. Ini wedding menre si ero nange semangatta, bapak-bapak para jemaah sekalian. Karena begitu. Ya. Kita itu seorang murid, seorang, apa namanya, orang yang beribadah, orang hamba Allah. Ya, ko ya seddingngi aleta makkoro, ya, kita datang, mendatangi gurutta, mendatangi ustaz, mendatangi saudara-saudara kita. Saya pribadi, bapak-bapak sekalian, engka ada sahabat saya, ada orang tua saya. Ya, ko sedding si aleku, wai, Manusia malore-lore siseddi, lao sika bolana jokka-jokka. Dan pasti dia mabbicara agama. Ipabuka baca dia mabbicara agama, dia sudah bicara agama. Akhirnya menre-enre si semangat. Ya, ini bapak-bapak sekalian. Ya, ko malam-malam masih alewe seddi, ai, meka bukai ceramahna ustadz ini, okko HP we. Ya. Nah, ini, ya, apalagi kalau temanya sudah tema kematian, bapak-bapak sekalian, atau cinta dunia, bapak-bapak sekalian. Ah, itu. Putara-putara si, yangkalinga, weh, luar biasa. Ada lagi motivasi, ada lagi semangat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita takutkan. Iya maladde yakkitaureng, narekko nalani solo, nalirenni wae kedurhakaan kepada Allah. Iya, pede mabela, pede mabela, nacappa atuo-tuongetta okkoki tengngana iyaro nangnge nalai solo, natulisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu yang kita takutkan. Ya, ya pokoknya menre mi teppetta, alhamdulillah. Jadi perlu kita, begitu kita rasakan, perlu kita masijaki. Akkuragaki masija, sarekkuammengngi aja naciddammaki malaikal maut nokkoki tengngana kadosa, dosa dan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, yang terakhir, bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah sekalian, memang itu tadi zikir. Harus ki berzikir, bapak-bapak sekalian. Sering saya sampaikan, namo jokka-jokkaki, ya, loki, apa namanya, ke masjid, sholat subuh, ya, pajokkai tasabbeta. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya, ipakko memang tu bapak-bapak sekalian. Artinya tuli ipakkoli-koli pa peringerangiki. Apa biasa tu jokka bawammi. Itu sudah ibadah sebenarnya. Ya, ko jokkani lao masigi, pakkasiwianna ya tu. Iya. Sudah besar pahala yang dibayar, tapi makanja pa ko liseriwi. Iya, dengan subhanallah, berzikir, berzikir, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Karena semakin banyak zikir kita, akan semakin merasuk ke dalam diri kita. Iya, bahkan orang-orang yang sudah sitemma-temma ni naseddi sikkiri'na, biasa dengar itu jantungnya, bapak-bapak sekalian. Tak, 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 tak. Ya, ko idi, ya, metto-metto bawang. Tapi orang yang zikirnya bagus, ya, nasedding nangkalinga makkeda asenna Puang Allah Ta'ala nateppu. Allah, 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 Allah. Atau nama Allah yang lain, bapak-bapak sekalian. Allah, Allah, Allah. Itu. Jadi, dan saya juga rasakan, bapak-bapak sekalian, maderri seddi ko itu zikir yang kita baca punya kekuatan. Artinya, ya ko biasa urasaka seddi massikkiri, biasa we sijammi, yaro teddeni ro nange ro, etto-etto na kumuane. Nah, biasa juga agak lama. Nah, itu. Metta-ettai. Jadi ini tergantung. Nah, jadi semakin kuat kita, semakin kita banyak berzikir, bapak-bapak sekalian, maka bawaannya akan semakin panjang. Mettai iro. Jadi ini, bapak-bapak sekalian, kita banyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manfaatkan setiap waktu, tuda-tudaki, liwu-liwuki, ya, meloki makkareso, bismillahki, bapak-bapak sekalian, maka insya Allah itu sangat membantu kita dalam rangka menghidupkan spiritual kita, menghidupkan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nyameng pakata sedding, kita melihat orang, ada orang-orang kita lihat, apa makkita tu matatta engka tau lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, we, maka lomo, manyameng, bapak-bapak sekalian. Ada juga orang yang susah, dan pasti orang-orang yang susah, artinya iyaro nange marejjingnge, masussae, itu adalah orang-orang yang hidupnya, selama hidupnya di dunia, mabela pole ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira iyana, bapak-bapak, para jamaah sekalian, udapi palettukekki ri lalenna iyewe kesempatan mabbarakkae. Sebagai intinya, mari kita rasakan. Rasakangngi pakkasiwiangetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pineddingiwi. Kaitkan seluruh kehidupan kita yang berjalan di muka bumi ini sisambung sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, mabbarakka atuo-tuongetta ri lino, lebih-lebih pa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kebenaran datangnya dari Allah dan kesalahan datangnya dari hamba Allah yang fakir ini. Wallahu yatawalla sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.